Alum kơkuh bơni met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Mông anai mơ̆ hơ̆k mơak kơ abih bang bruă met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Hrơi anai jing yua anŭn ta hơ̆k mơak. Ta thâo krăn, ta hmư̆ hlâo ƀing ta, ƀing tơpul ană čô ih dih hmâo čô ruah laih. Ta thâo kơluh kơ tơlơi anai, ta ngă kông lian. Ƀing mơnuih ka thâo hluh met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Ană mơ̆n. Anŭn tơlơi anai, tar ƀar anih ta ƀar kơ ta khŏm hơ̆k mơak. Hrơi phrâo, thun phrâo mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu sĭt kiao hơi tơlơi anai. Mơ̆n pă, mơ̆n rơpa. Tleh tlan ta ƀuh laih. Ră anai hiư̆m pă ƀuh lŏn čar. Rĭm čar rĭm anih, čar anai, hil čar dih, čar dih, hil čar dih. Hơpŏh sang pơkah phung. Mô̆ lui ung, ung lui mô̆. Ană biă pơkah amĭ ama. Mông anai ñu kơčưm ƀuh. Ƀu ka ƀu ƀuh met wa, ñu dŏng kơčưm ƀuh đĭč met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Yua anŭn, leh kơ abih bang kơ ta phung djuai mơnuih. Ƀu hmâo tơlơi pơmĭn yua hmâo tơlơi khăp ôh. Yua dah kiăng hrơi čơtuč laih. Tơdah kơnơ̆ng ƀing tơpul, sa ƀing tơpul đaŏ ih yua hăng tơlơi khăp thâo krăn kơ Ơi Adai. Ƀing anŭn yơh tŭ hmâo thâo krăn Ơi Adai, hmâo tŭ hmâo tơlơi khăp. Bơ ƀing mơnuih lŏn ala kơ ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Ƀing mơnuih phrâo čeh mơboh ră anai. Ta lĕ met wa ayŏng adơi ƀôn lan, ñu yua hăng tơlơi pran kơtang. Ñu yua hăng tơlơi prăk mah, ñu yua hăng tơlơi phao kơtuang anai dih anŭn. Tơlơi anai pơrai kơ ta pô. Tơdah ôh hmâo ôh pô hlơi ngă ruă ruai kơ ta ñu, ñu či đaŏ hăng tơlơi răm rai. Yua anŭn kâo kiăng ruai, ruai anai Việt Nam hơnai, ană jing Jrai đe Bahnar wơ̆t tơpul Yuan, kiă kriê lŏn čar, wơ̆t lu anih ƀôn lan ta lu bưp tơlơi tơnap. Yua mơ̆ng pă. Tơlơi tơnap tap anai ƀu djơ̆ phrâo anai ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Lu ih laih. Ră anai, ƀing tơpul đaŏ, tơpul đaŏ mơ̆n, ñu plư tang tơpul đaŏ mơ̆n. Ƀing tơpul Yuan ră anai ñu kiă kriê kơ ta pô. Leh ană plơi pla ƀu hmâo tơpul đaŏ ñu yua hăng tơlơi prăk. Sĭ lŏn. Kơ tơlơi ƀơ̆ng pơtâo. Pơdjai ană biă ƀôn lan plơi pla ta. Đa pơdjai ană mơ̆ng hlung đa. Yuan pia tránh thai. Ñu yua lum ta yơh. Yua anŭn hơget ñu kiăng ngă tơl, tơlơi hơdră anai lĕ ñu pơrai, kiăng tui hăng kơ ñu pă ngă kơ ană mơnuih. Pơ hlơi tŭ ƀing tui ƀing ñu anŭn, tui ƀing ñu hlơi tui ƀing ñu, tui ƀing ñu lĕ jing ƀing ƀu hmâo thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Leh ră anai ñu mă dơ̆ng ta pơngă dơ̆ng pă ta mơ̆n. Anŭn tơlơi kâo kơčưm anai kâo kiăng ruai, kâo ƀu ră anai ñu hăng Trung Quốc ñu lĕ ayăt rŏh pơmă ñu lĕ. Samơ̆ abih bang ƀu djơ̆ mơsĕ tơ anŭn ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ayăt rŏh kơnơ̆ng hăng ană plơi pla đôč hmâo ayăt rŏh hăng Trung Quốc. Pô akŏ phŭn ñu, Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Xuân Phúc. Tơm, Yuan pia đầu sỏ ñu. Ƀing akŏ prŏng ñu, ƀu hmâo rŏh. Trung Quốc hơnai thâo mơ̆. Hoàng Sa, Trường Sa hơnai. Phú Quốc, Phú Lâm. Trung Quốc chiếm abih laih. Wơ̆t mơ̆ng atur ia sĭ, hăng dlông lĕ wơ̆t mơ̆ng atur ia sĭ lĕ Trung Quốc gŏ abih bang. Ƀu hmâo sa mta dram gơnam kơ lŏn čar Việt Nam ôh. Samơ̆ Việt Nam lĕ dŏ groh anai mơ̆ng ataih đôč, anai Việt Nam dŏ groh. Hlơi dŏ groh anai, dŏ tơña dŏ lĕ anai hơnai. Mơsĕ ta lĕ ană biă ta đôč. Hlơi ñu brơi tơña lên tiếng ră anai, ñu brơi ƀing đại sứ lên tiếng Trung Quốc. Leh ñu brơi ƀing tơpul djă bruă đôč. Leh tơ Nguyễn Xuân Phúc, Nguyễn Phú Trọng, ƀuh mơ̆ kơ ñu pơkơdơ̆ng hăng tơlơi Trung Quốc. Anŭn ih hluh mơ̆, ñu họp, ñu črông sai, tơlơi Yuan pia lĕ ñu họp. Ñu họp tơpul tơ ñu, lăm thun 2010 hlâo dih. 2010. Ñu lĕ tơdah ta pơkơdơ̆ng hăng Trung Quốc, ñu lĕ tui mă ta dŏ họp nội bộ, nội bộ đảng ta anai. Tơdah ta pơkơdơ̆ng hăng Trung Quốc, ta lŏn đảng ta lŏn ngă, ta hmâo đảng ta. Yua anŭn. Chính ƀah Nguyễn Phú Trọng ñu lĕ. Anŭn ta pơmĭn lăng tơlơi ñu pơhiăp, mơsĕ anŭn. Ñu hăng Trung Quốc ƀu hmâo phara ñu sa yơh. Ñu jing jao kơ Trung Quốc, tui hluai Trung Quốc ngă sĭ ƀơ̆ng kơ ană plơi pla kơ ñu. Ră anai pơ Hoàng Sa, Trường Sa, đảo Phú Lâm. Gah anih Hoàng Sa, Trường Sa dih, khoan vùng abih. Wơ̆t ƀơ̆ng atur ia akan hơnai, ăt djel mơ̆n. Mơnuih ană plơi pla Trung Quốc sel. Leh mơ̆ng atur ia dih, ñu kă kuăng mơ̆n. Tăng kơ kăp pơyŭ ia dih. Huĭ tâo ngă tâo ngư lôi arăng nao rê, ñu sa. Dua dơ̆ng, ñu pia yan khoan djăp anih, ñu khoan hơblan pơ anai, hơblan pơ dih, ñu mă abih, yua mơ̆, pơgŭ dih. Kiăng abih yua mơ̆ kơ ñu mă, ñu mă ƀing pơtâo, Yuan pia đa ký, đa quỹ, mơ̆ng atur ia sĭ dih. Samơ̆ Việt Nam, ƀuh ñu lên tiếng, samơ̆ ñu lĕ đảo hăng sao Trường Sa Việt Nam, samơ̆ Việt Nam ñu ƀu hmâo. Kiăng tui Trung Quốc, Việt Nam ñu lĕ ƀu hmâo đảo ôh. Jing đảo Trung Quốc sel. Samơ̆ ƀơi arăng hội nghị prong, črông sai prong, ƀơi anih quốc tế. Ƀuh mă hơi dah Nguyễn Phú Trọng thâo ñu pơhiăp lĕ Hoàng Sa Trường Sa. Kơnơ̆ng Bộ Ngoại giao ñu hiăp. Sơkai lĕ Thái Bình anŭn, ƀiă Thu Hằng anŭn, lĕ Phạm Bình Minh. Tơm ƀing anŭn ñu hiăp, lên tiếng kơ kŏk kơ kŏk anai. Kơnơ̆ng pơhiăp anŭn, kriêng ƀu phŭn ñu ƀu pơhiăp, ƀu hmâo pha riâo ană ƀiă ta hăng amĭ ama. Tơdah amĭ ama ñu pơhiăp, ta lĕ ñu hmâo nua ƀiă arăng huĭ. Pơ ană ƀiă. Mơsĕ arăng quốc tế lĕ ñu hmư̆ tơlơi ƀing Phạm Bình Minh anŭn. Ƀing tơlơi Bộ Ngoại giao anet anet đa quốc tế ñu lĕ abih bang prŏ ƀing anai ñu hiăp ča đôč. Tơdah chính thức amĭ ama ñu pô hiăp, arăng thâo phat kơđi brơi, arăng kah brơi kơđi. Anŭn ră anai mơnit anai mông anai abih bang mĕt wa ƀing ƀôn lan. Mi ƀu djơ̆ ñu ngă bruă yua kơ Việt Nam ôh. Mi ñu ngă bruă yua kơ ñu pơiâu đường lưỡi bò ñu. Jing jơlan ñu rao nao rai hăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Yua anŭn Mi ñu mă bruă. Samơ̆ Việt Nam ñu mĭn ñu cơ hội anai ñu lĕ Mi mă bruă hlâo tơi ñu brơi kơ ta mơ̆n. Ƀu hmâo tơlơi tui mơsĕ anŭn mĕt wa ƀing ƀôn lan. Ñu mă bruă ñu tlah kơđi Trung Quốc hăng tơlơi quốc tế, tơlơi Biển Đông anai kiăng tơlơi sĭ mơnia. Trung Quốc ƀu djơ̆ ñu chiếm đảo yua sa kơ Việt Nam ôh. Mơ̆ng anŭn wơ̆t Philippin, Brunei, Đài Loan. Lu mơ̆ng anŭn. Wơ̆t mơ̆ng anŭn lĕ truh kah Triều Tiên dih. Hă anai 800 tàu cá của Trung Quốc ƀơi anih Triều Tiên. Anai hă anai Triều Tiên dŏ lên tiếng kơ Trung Quốc. Yua anŭn Mi ñu kăn, ñu Mi, ñu pơkơdơ̆ng yua dah Trung Quốc ñu hlao ngă soh kơ tơlơi phiăn ană mơnuih ƀơi lŏn anai. Yua anŭn mĕt wa ƀing ƀôn lan ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi hơdip kơ čar Trung Quốc, lu mơta mơ̆ ta ƀuh ta lăng pơñen kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam. Tơlơi ñu ngă bruă. Hă anai kăng lu ană plơi pla ñu mă bruă čar dih čar anai kăng lu mơ̆ ñu ƀơ̆ng prăk, lĕ ăt ñu hŏk kơdŏk mơ̆ lŏn ala mơnuih ƀôn lan ñit ñen ih Tây Nguyên ta. Ñu sĭ kơ mơnuih tơpul Trung Quốc. Lĕ brơi kơ ană ƀôn lan ta mă bruă čar dih čar anai. Lĕ hàng hóa sĭ mơnơ̆ng mơnuă tơ đĭ piar ôh. Phŭn đĭ, tơm kơnăm thâo đĭ ôh. Ƀơi anai ană plơi pla ta mĕt wa ƀing ƀôn lan. Anŭn tơlơi kơ ruă ruê anai, kiăng ană mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan plơi pla ta thâo pơñen. Hă anai ih thâo mơ̆. Lu ta ƀuh. Ñu lợi dụng tơlơi đaŏ mơ̆. Ƀu brơi ƀing tơpul đaŏ thâo krăn kơ tơlơi đaŏ. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Tui pô kơ anih kơ dŏ wơ̆t lŏn čar, pơ anih Việt Nam, lu anih kơ dŏ sang krư̆ Phú Yên, lĕ pơ anih Nam Hà, lĕ dơ̆ng truh pơ anih Phú Sơn, tơ tỉnh Thái Nguyên, tơm bit kơ dŏ kơ ƀuh, kơ tơlơi hơdip ƀing tơpul đaŏ ta, hlâo dih kơ đaŏ lĕ, samơ̆ abih bang bruă, pơtưm rơgư̆ mă bruă mục sư. Samơ̆ tơm pơ bruă mục sư lĕ ƀu brơi ngă bruă sa mơta lĕ kơt ôh. Ƀing đaŏ lĕ ƀu dưi yua bruă ngă bruă kơđi čar ôh ñu lĕ. Anŭn anai Jrai ta ƀing tơpul ta ƀu thâo krăn hiư̆m pă bruă kơđi čar. Hiư̆m pă bruă kơ tơlơi đaŏ. Yua dah anŭn ta lĕ luh tơlơi ñu. Ñu hmâo git gai. Tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Bruă kơđi čar hiư̆m pă ta lĕ kơđi čar. Kơđi čar lĕ ta pia lĕ ta anai sua lŏn arăng. Mă lŏn arăng ta ñu yap kơđi čar. Pơ ta sang anŏ ta pô lĕ, ta pơhiăp, ta pơkơdơ̆ng ñu yua mă lŏn ala ta ñu lĕ ta ngă kơđi čar yua ƀơi anŭn ñu soh. Tŭ kơna. Yua anŭn ayŏng adơi ta plơi pla ta djăp anih, djăp kwar. Ta lĕ ƀing anai ngă bruă kơđi čar lĕ ƀing anai lah. Đaŏ ih dih ngă bruă kơđi čar. Tơlơi anŭn ƀing ih ƀu thâo hluh anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan pơdjai kơ ih pô. Pơrăm kơ ană ƀiă ih. Pơsoh ayŏng adơi plơi pla ih sơrơi adơi. Tŏ mơnit anai tơdah ƀing ih ƀu thâo plih ôh, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan anih ta čĕ. Kơđi čar ih lăng mơ̆ng hră phŭn dŏng ih hlâo đưm đă hlâo hlâo dih. Kơđi čar ih dŏ plơi anai ih nao blah čar dih, ih nao mă čar dih arăng pia kơđi čar. Pơ ih dŏ sang ih pô, hmua ih pô leh. Ih iâu lĕ ih dih, samơ̆ arăng nao mă lŏn ih hmua ih. Ih lĕ samơ̆ arăng lĕ ih ngă kơđi čar, či ƀơi nao găl. Ih pơñen kơ lĕ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ƀing ih hlơi, ƀing ih mĕt wa khua mơduôn. Ta thâo. Mơnuih anai Jrai pơ Tây Nguyên ta, ta hmâo ngă kơđi čar, ta hmâo gŏ lŏn pô dih lŏn pô anai. Ta jing pô phŭn kơ pô lŏn. Ƀing arăng đôč nao gŏ kơ ta pô. Ta hmâo nao gŏ kơ arăng ôh. Anŭn brơi ƀing ih thâo săng, thâo ƀuh klă kơ tơlơi anai. Kâo hmư̆ ƀing mĕt wa khua mơduôn ta, ta ruă ruê ayŏng adơi ană mơ̆n. Lĕ mơi kơnơ̆ng đaŏ đôč mơi, mơi thâo bruă kơđi čar ôh. Anŭn arăng dah arăng ruê tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ hiư̆m pă, tơlơi đaŏ kơt jing. Arăng pia hiư̆m tơlơi đaŏ. Laih arăng pia hiư̆m kơ đĭ čar. Mơsĕ anŭn. Ơi Adai ñu hmâo pơtưm kơ ta laih. Tơkai tơngan kơ̆t ñu tưm tơlơi pơmĭn. Mbah tơlơi pơhiăp wă wĭ kơ̆t ñu kiăng. Ñu kiăng ta răng iâu laĭ kơ ñu, kơkuh pŭ khŏm gưt kơ tơlơi phiăn ñu hmâo brơi laih. Mơ̆ng ta pluh mơta tơlơi juăt. Rơnŭk mơ̆ ih đưm dih, hmâo pluh mơta tơlơi juăt ñu kiăng ta hrăm kơ tơlơi phiăn anŭn. Laih dơ̆ng truh rơnŭk Yêsu trŭn ƀơi lŏn anai yua tơlơi khăp thâo pap. Thâo wai lăng mơ̆ ană, thâo kiă kriê plơi pla ta pô. Samơ̆ ih lĕ ih thâo đaŏ mơ̆, ih thâo kiă kriê lŏn ala ih pô, brơi phung mơnuih tuai, nao mă lŏn ih, nao gŏ hmua ih, nao tah sang ih. Samơ̆ ih pô sang mơ̆ ih lĕ, arăng lĕ ih, ih ngă bruă đĭ čar, či ƀơi anŭn ñu găl. Anŭn tơlơi anai ta kiăng hrăm lu mĕt wa ƀing ta ƀôn lan. Hơnai ih thâo cộng sản hơnai. Ñu plư hăng tơlơi đaŏ hơnai, tŭm ƀing hrăm mă blan, dua blan, ñu kơp bằng mục sư lu pơmă. Ñu kơp bằng mục sư ƀu djơ̆ ñu kơp ih thâo. Ñu kơp bằng ih lĕ ñu kơ lợi dụng kơ ih. Huĭ dah ih thâo hluh kơ bruă kơ đĭ čar. Ñu huĭ ih thâo hluh, ñu mă lŏn ih. Ñu huĭ ih thâo hluh, ñu pơdjai ană plơi pla ih pô. Anŭn anai ih dŏ lăng yơh, ƀuh mơ̆ ană Jrai pơ ta. Mơ̆ng anih Tây Nguyên nao dŏ pơ Hà Nội ñu dih. Ƀôdah nao dŏ pơ Sài Gòn ñu dih. Ih lăng ih mĕt wa ƀing ƀôn lan, tơdah ih huĭ lĕ kâo lĕ ƀu djơ̆ ih răp lăng lĕ ƀuh mơ̆. Mơ̆ ôh. Yuan kơ dŏ pô Yuan, kơnơ̆ng mơ̆ng Hà Nội dih, ƀing Hà Nội, ƀing Yuan miền Bắc ñu trŭn pơ ta dŏ pơ ta dih. Ƀing Yuan mơ̆ng Sài Gòn dih. Ƀing mơ̆ng Trung Quốc dih nao dŏ pơ ta. Ta mơ̆ nao dŏ pơ ñu. Tơdah ih nao ih kơnơ̆ng nao mă bruă, ih nao thuê sang ñu, ih mă bruă đôč. Lĕ ih dŏ kơnơ̆ng djuai ih pơ anŭn plơi pla ih pơ anŭn tơka ƀuh. Yua anŭn ta hmâo bruă pran jua mĕt wa ƀing ƀôn lan ƀing ih ka thâo klă tơlơi anai. Ruai kơ tơlơi đaŏ soh yơh, ruai kơ abih bang bruă hăng tơlơi khăp. Sang ih pô, hmua ih pô, ih ka thâo lăng ƀai jai kơ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta tơka ta ƀuh ih dih. Ană mơnuih ayŏng adơi ƀơi anăp ih ƀu thâo khăp ôh, samơ̆ bah ta lĕ pơhiăp pơkhăp ih dih. Yua anŭn. Anŭn mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni mĕt wa ƀing ƀôn lan, kiăng ƀing mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan plơi pla ta thâo sang ƀuh klă. Kơnơ̆ng ƀing tơpul Yuan kơ ñu ră anai, ñu pơhil nač mơ̆n dăng tơ ñu pơblar pơdjai dăng pô thâo quyền lợi kơ ñu pô tui. Tui ră anai Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Phúc tŭm tơpul đảng kơ ñu pô. Kơnơ̆ng thâo wai hlung kơ ñu pô đôč. Ană plơi pla ñu ƀu wai hlung. Ih thâo mơ̆ hơnai kơ anih Biển Đông dih. Rĭm blan, rĭm hrơi, anih ană plơi pla, nao mă akan. Djai mơ̆ng yar sĭ ñu pơdah mơ̆. Laih dơ̆ng tơl Trung Quốc, tơl hăng tàu dih, laih Trung Quốc pơnah. Ngă tơ ñu. Ƀuh mơ̆, ñu mơ̆ kơdơ̆ng glaĭ. Ñu pơdăp abih bang ƀơi anăp quốc tế, laih pơ anăp ană plơi pla kơ ñu pô. Yua anŭn. Anŭn ñu mă ană plơi pla anai yơh, ñu nao mă pơdih ñu iâu, ngă ƀiă chống đàn. Kơ tơ ñu. Ñu hăng Trung Quốc lĕ jing sa đôč. Ñu lĕ tơdah ta dơ̆ng hăng Trung Quốc hiư̆m pă hmâo tơlơi hơdip, tui mă ta dŏ hơdip họp trong nội bộ đảng ta anai. Nguyễn Phú Trọng lĕ, 2010.